Täna Kaitseväe peastaabi ees aset leidnud seremoonial võttis Kaitseväe juhataja asetäitja kohustused üle brigaadikindral Indrek Sirel. Peastaapi asub juhtima kolonel Martin Herem. Kindralleitnant Riho Terras tunnustas nende eelkäijaid, brigaadikindral Artur Tiganiku ning kommodoor Igor Svedet, kes on ärevatel aegadel andnud väga suure panuse Kaitseväe arengusse. Tänu neile on Kaitseväe juhataja sõnul täidetud Kaitseväe arengukavas soovitu üle 90%. Ma tänan neid selle eest, et nad on olnud mulle suureks toeks ja tihti ka mõistlikus oponendiks nende teedel, kus me üheskoos oleme käinud. Endine Kaitseväe juhataja asetäitja brigaadikindral Artur Tiganik jätkab teenistust Eesti sõjalise esindajana NATO Euroopa ülemjuhatuse juures ning endine peastaabi ülem kommodoor Igor Svede Eesti sõjalise esindajana Euroopa Liidu ja NATO juures. Värskelt ametisse asunud peastaabi ülem brigaadikindral Indrek Sirel tuli Eestisse tagasi hea tundega ning leiab, et pärast 4 aastast teenistust NATO juures on tal Eesti kaitseväele palju anda. Ma eelkõige vaatan seda läbi selle, et ma saan, ja seda nagu Kaitseväe juhataja ka ütleski, et saan rakendada seda kogemust, mida ma olen viimase 4 aasta jooksul olles ühes NATO staabis tegeledes seal lõpust ettevalmistusega ja suunates neid õppusi just heidetus meetmetena kasutusele ja rakendades ja sidudes neid meie kaitseplaanidega. Endine kaitsevühendatud õppeasutuste ülem kolonel Martin Herem asub peastaab ülem ametisse äreva tundega, hinnates kommodoor Svede tehtud tööd väga kõrgelt. Kuigi kaitsejuhataja ütles, et kolonel Herem on olnud ka kaitseväe juhtimise juures, siis vaatamata sellele, et pärast rohkem kui 20 aastast teenistust ja viimastel aastatel ka kaitseväe juhtkonnal üsna lähedal olles, peaksin ma neid asju väga hästi taipama. Aga sellegi poolest on mul täna üsna ärev tunne, sest et ma ei ole kindel, kas mul on nii palju kainet mõistust nagu kommodoor Svedel igasugused asju lahendada. Et kainet mõistust on kõige rohkem vaja sellel kohal.